Kèng tadâ' kaulâ, ta' onèng sè tor-mator kassa', Ji. Napèna la, Cong? Iyâ, kok, Mbak. Kan kok bilâng ngoca' maghi. Berarti kan ngèlèng. Iyâ, kok, Mbak. Kan kok bilâng la ta' maghi, rajâ lèng-ngalèlèng, Mbak, pan ta' sehat. Na', toju' ghâllu engko' andi' parlo. Orèng towa rèya lèn-jhâlânna ridhâ'ân Ghustè Allah. Maka bâ'en jhâ' sampè' nyakè'è atèna orèng towana. Aromasa Jangan pernah menyakiti hati kedua orang tua selagi mereka masih ada. Bahagiakanlah mereka, karena penyesalan selalu datang di akhir kemudian. Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ridha Allah tergantung pada ridha kedua orang tua, dan murka Allah tergantung pada murka orang tua. Mangkèn kaulâ ampon ngartè, dhikala nemmo tang ghântè, maskè atè nèka sakè'. Capo' rampo. Jhâ' sènga' tadâ' kaulâ, ta' onèng sè tor-mator kassa', Ji. Napèna la, Cong? Iyâ, kok, Mbak. Kan kok bilâng la ta' maghi. Berarti kan ngèlèng. Iyâ, kok, Mbak. Kan kok bilâng la ta' maghi, rajâ lèng-ngalèlèng, Mbak, pan ta' sehat. Na', toju' ghâllu engko' andi' parlo. Orèng towa rèya lèn-jhâlânna ridhâ'ân Ghustè Allah. Maka bâ'en jhâ' sampè' nyakè'è atèna orèng towana. Aromasa Jangan pernah menyakiti hati kedua orang tua selagi mereka masih ada. Bahagiakanlah mereka, karena penyesalan selalu datang di akhir kemudian. Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ridha Allah tergantung pada ridha kedua orang tua, dan murka Allah tergantung pada murka orang tua.